birkið sem hér á Íslandi. Þetta eina innlenda trjátegundin sem getur myndað skóga. Við eigum síðan trjátegundur eins og reyninn sem myndar ekki samfellda skóga og blæöspina og síðan víðitegundir. Og oft á tíðum mynda þessar tegundur allar saman vistkerfi sem við köllum birkiskóga eða birkikjar. Það talið að birki hafi þakið frá svona 25–40% af landinu þegar að land var numið. Núna erum við með 1,5% af landinu sem þakið birki og það aukning. Útbreiðsla birkisins að aukast, það við vorum komin undir 1%. Þarna spila líka inn í hlýnandi loftslag. En það þetta samspil milli sauðfjárbeitar og loftslags og við getum ekki alltaf alveg greint á milli, þetta vegna minnkandi beitar eða þetta út af hækkandi hitastig og þetta trúlega hvort tveggja en nákvæmlega hvor þátturinn mikilvægari, við höfum ekki gögn til að í rauninni sýna fram á það. Upphaflega verkefnið átti að beinast að því að fylgjast með áhrifum gjálpagossins og hlaupsins á gróður og Skeiðarársandi. Hlaupið hafði bara haft sáralítil áhrif en þá sáum við allt í einu að það voru að koma upp agnarsmáar birkiplöntur, sérstaklega fyrir norðan þjóðveginn svona miðjan sandinn. Það voru ekki nema bara 2–3 sentimetrar. Það var mjög greinilegt að þetta voru fræ sem hafði dreifst frá nágrannasvæðum inn á Skeiðarársand og fræ sem hefur borist úr Bæjarstæðarskógi. Á 19. öld þá komu á 5–10 ára fresti stór hlaup yfir sandinn. Stærstu hlaupin voru það mikil að þau fóru nokkurn veginn yfir allt þetta óskaplega stóra flæmi, 1000 ferkílómetra sem Skeiðarársandur Þá fara þau sem sagt beint út á sandinn frá jökuljaðrinum með sem sagt öllum þeim framburði og ísjökum og mikla straumi sem að hlaupunum fylgir. Þannig að þó að kannski það hafi einhver tíman eitthvað birki numið land á Skeiðarársandi á 19. öld, þá hefur það væntanlega allt verið þurrkað út í næsta hlaupi. Það sem að gerist svo þegar það kemur fram á 20. öld, þá hefur jökullinn hörfað þannig að hann komin bak við stóru jökulgarðana og vatnið á í raun og veru núna bara leið út á sandinn í gegnum örfá skörð sem að vatnið hefur grafið í þessa annars svona nokkuð samfelldu jökulgarða. Síðan hefur jökullinn líka þynnst, þannig að hlaupin minni og þetta auðvitað allt tengt loftslagsbreytingum. En þar á ofan hefur líka verið minni eldvirkni í Grímsvötnum á síðustu svona 80 árum heldur en á 100 árunum þar á undan. Þegar við byrjum okkar rannsóknir 2004, þá það alveg greinilegt að birkið sem að þá á sandunum allt fyrstu kynslóðar landnemar og önnur kynslóðin fer í raun og veru ekki að koma á ráði kannski fyrir en eftir 2012. 2018 þegar verið að endurmæla mælingar sem við höfum gert 2008, þá þéttleikinn orðinn þannig að það mjög þétt birkið, plönturnar orðnar allt upp í 4 metrar og vöxturinn greinilega miklu meiri. Fyrstu 10 árin sem við erum að fylgjast með þá gerast hlutirnir frekar hægt og svo núna síðustu 10 árin þá þessi margfeldningsáhrif, þetta svona boltinn fyrir að rúlla. Þarna að vaxa upp þessi víðáttumikli birkiskógur, 3500 hektarar, þannig að þetta gæti orðið víðáttumesti náttúrulegi birkiskógur á Íslandi seinna á þessari öld. Það mjög spennandi að fylgjast með og rannsaka í rauninni hvaða áhrif birkið hefur á þróun jarðvegsins og þróun bæði gróðurs og smádýra sem eru þarna á svæðinu. Vísbendingar úr þeim niðurstöðum sem við höfum nú þegar og okkar nemendur að þetta gerist hraðar. Þessi þróun verður miklu hraðari þegar birkið hefur numið land. Hérna í Öxnadal þá völdum við íslenskan stað fyrir alþjóðlegt verkefni sem hefur fengið skammstöfunina Gloria sem stendur fyrir Global Observation Research Initiative in Alpine Environment. Og það sem aðal tilgangurinn með þessu verkefni má eiginlega segja sé að fylgjast með breytingum sem verður á gróðri við hækkandi hitastig á fjallstoppum. Og fjallstoppar eru góðir til að athuga þessa hluti eða fylgjast með slíkum breytingum
vegna þess að flóran þar hún er aðlöguð að köldu loftslagi og þessu tindalandslægi og er þá kannski á mörkum þess sem hún getur búið við og hvað mun þá gerast þegar að hlýnar. Til að reyna að greina áhrifin að þá velja menn 4 tinda í mismunandi hæð. Þetta byggir á því að við tökum tindinn og skiptum honum upp í ólíka geira. Við setjum niður fasta reiti í öllum höfuðáttunum, austur, vestur, suður og norður, 5 metra fyrir neðan hæstapunkt og síðan eru geirarnir látnir ná alla leið niður í 10 metra fyrir neðan hæstapunkt. Og eins og við vitum þá er loftslag meira eða minna að hlýna, þannig að það er þá verið að fylgjast með því og gá hvort að það aukist samkeppni frá tegundum sem koma neðan að, eru kannski við sín efri mörk sem stendur og þær muni þá skríða ofar þegar að lífsskilyrði batna. Við erum náttúrulega í, getum við sagt, svona tiltölulega dæmigerðu íslensku heiðalandslægi með þær tegundir sem þar eru. Við erum með fjalldrapa og víði tegundirnar og við erum með gamburmosana og þær tegundir. Þetta er svona mólendi sem við erum að skoða á lægstu stigunum og svo förum við hærra og hærra upp og það eru konar meiri mosaþembur. En það getur þó gefið okkur spágildi það hvað muni gerast á stærri svæðum og það má þá reikna með því að þær breytingar sem við munum verða vör við hér, að þær getum við kannski síðan þá lagt yfir eða reikna með að eiga sér stað á stærri skala á öðrum svæðum. En það getur gefið okkur mjög örugga vísbendingu það hverju við megum búast við. Það var hér stór skjálfti á Suðurlandi í maí 2008 og það sem gerðist við þann skjálfta að þá röskuðust hér jarðhitakerfin og þetta leiddi til þess að allt í einu fór berg að hitna undir jarðvegi og gróðri sem áður hafði verið kalt. Þetta líkist einmitt því sem að margir loftslagsvísindamenn hafa áhuga á að rannsaka hvað gerist þegar jörðin er byrjuð að hlýna. Það sem gerist þegar að berggrunnurinn byrjar að hlýna, að það hlýnar mest á ákveðnum svæði og svo á svona 50-100 metra svæði út frá það sem hlýjast að það minnkar upphitunin. Og þetta gerir okkur kleift að rannsaka ekki bara hvað gerist þegar hlýnar, heldur hvað gerist þegar hlýnar 1 gráðu eða 3 gráður eða 5 gráður og svo framvegis. Strax 10 árum eftir að hlýnunin byrjaði hér hjá okkur á Íslandi þá er margt búið að færast frá Íslandi í eðli sínu og orði líkara sem gerist miklu sunnar í Evrópu. Og það er að segja okkur að náttúran er að bregðast við með þeim leiðum sem hún hefur þegar það hlýnar. Og þetta er þess vegna góður spegill á það hvað væntanlega mun gerast í framtíðinni ef hlýnun heldur áfram. Það sem við erum að sjá er að íslensk náttúra hún hefur þanþol gegn breytingum. Við fáum köld ár og við fáum hlý ár og meðan hlýnunin er ekki meira en 2 gráður þá ráða okkar lífverur nokkuð vel við það. Hins vegar það sem við erum að sjá, leið og hlýnunin fer að fara yfir 5 gráður eða yfir 4 gráður, 5 gráður, að þá hrynja margir ferlar í þessu vistkerfi. Þá gjörbreytist gróðurfar, það gjörbreytist örverusamfélagið, efnaferlar raskast þannig að það fer að tapast mikið frjósemi til dæmis út úr moldinni, út úr jarðveginum. Parísarsamkomulagið gengur út á það að halda hlýnun innan við 1,5 gráða eða 2 gráður til loka þessar aldar. Ef að það tekst, þá er það mjög góða fréttir fyrir okkur og okkar vistkerfi. Ef við hins vegar okkur tekst það ekki, þá erum við komin að þessum þröskuldi. Þar sem við getum farið að sjá mjög neikvæðar afleiðingar á bara náttúruna. Af því að þetta gerist það hratt ef þetta gerist á innan við öld, að það verður mjög svipað eins og við erum að sjá þegar það byrjar að hlýna svona eftir svona jarðskjálfta.